Off chi. Bore prysur yn ysgol gyfun gwyr a blwyddyn 9 yn dysgu sut I goginio cyrri blasus. So heddiw ni'n neud biryani Creu, right? Ond mae hwn hefyd yn gyrri iachus, sy'n wahanol iawn I fwydydd fel hyn. Mae Llywodraeth y Deyrnas Unedig wedi penderfynu felly gwahardd hysbysebion teledu o fwydydd sy'n wael I ni, rhwng 5:30 y bore a 9 o'r gloch y nos. Dwi'n credu mae'n syniad da oherwydd mae bwydydd fyna mor llawn o faster. Dyna nhw ddim bodoli. Ti'n meddwl bod hyn yn syniad da? Na, sa'n credu mae'n syniad da. Dylwn ni fel dysgu fel nion nawr I creu bwydydd iachus, so ti'n gallu creu rein a wedyn, os ti ddim yn gallu gwneud hwnna, mynd I fel Burger King a pethau fel hwnna. Falle os o'n nhw'n dweud fel y peryglon neu pethau fel hwnna, wedyn byddai'n neud wahaniaeth, ond y mor dda. Hyd yn oed os maen nhw ddim yn gweld ar-lein neu rhywbeth, maen nhw dal mynd eisiau bwyta fe. Roedd y newid yma I fod I ddigwydd mis yma, ond nawr bydd e ddim yn digwydd tan fis Ionawr. Mae'r bwriad tu ôl yn rhywbeth sydd yn positif iawn, ond os maen nhw'n becso amdano iechyd y plant yma, dyle fe fod ar frig o beth maen nhw'n meddwl amdano fe. Yn ôl Llywodraeth, bydd eu cynllun yn helpu plant I fwyta yn iachach, ond yma yn ysgol gyfun gwyr, mae gan y disgyblion syniadau eraill. Gallwn nhw torri lawr yr faint o llefydd bwyd sydd, achos ti'n gallu mynd yn unrhyw stryd a bydd rhywle I ti bwyta. Falle trial hysbysebu bwyd mwy iachus. Dysgu sut I goginio prydau iachus. Ac ydy, mae'r cyrri yma yn edrych yn flasus. Cyfle I ddathlu un o gewri chwaraeon Cymru. Ac ymdrech I sicrhau bydd enw Irene Steer yn cael ei gofio gan y genedl. Roedd Irene Steer yn pencampwraig nofio, ac yn dod yma I ddŵr oer llyn y rath yng Nghaerdydd I ymarfer. O ymarfer yn fan hyn I lwyddo ar y llwyfan mwyaf un, Irene Steer oedd y fenyw gyntaf o Gymru I ennill medal aur Olympaidd. Yn Stockholm ym 1912 roedd hi'n rhan o dîm ras cyfnewid nofio Prydain, y tro cyntaf I fenywod cystadlu mewn nofio yn y gemau. Mae'r plac yma yn dathlu I hanes a'r modd iddi arwain y ffordd I genedlaethau o fenywod yng Nghymru. A balchder yn ei hen myngu yn amlwg ymhlith gor-wyrion Irene. Ydy dy hen fyngu di dy ysbrydoli di I wneud chwaraeon? Ie, fi'n neud lot o redeg a fi'n neud fel parkrun a stuff. Mae hi really wedi fel, mae hi wedi. Mae Irene'n gweud mam fi a dwi'n cyffroes I bod yma. Cyn heddiw, doedd ddim sôn fawr o Irene Steer. So, gobeithio heddiw nawr yn mynd ymlaen. Bydd mor pobl yn cydwybod ei enw, yn cyrraedd stori ac gobeithio yn nofio dros Cymru falle yn y dyfodol. Nawr, mae yna ymdrech I sicrhau bod merched eraill yn cael eu cofio am eu llwyddiannau hefyd. Mae cynifer o fenywod yn y gorffennol, ni'n gwybod dim byd amdanyn, ni ddim wedi gwybod dim byd amdanyn nhw, ddim wedi sylweddoli'r campau amrywiol ac aruthrol maen nhw wedi wneud, a beth nhw wedi cyflawni o dan amgylchiadau anodd. A wir ddim wedi cael yr help a'r gefnogaeth byddech chi'n cael falle heddi. Felly mae'n dda bod merched heddi yn gwybod am hynny ac ni'n gobeithio mynd mlaen I falle wneud tragor ohonyn nhw. Dathlu person arbennig, a'i stori bellach wedi diogelu ar gyfer y genhedlaeth nesaf.